Kalau dilihat dari sejarah, bahwa kita dapatkan sejarah daripada Jenderal Sudirman yang konon kabarnya tidak pernah ditangkap oleh Belanda. Dan ketika beliau ditanya, "Wahai Sang Jenderal, aga passabareng na de' nengka nitikkekki?" Beliau menjawab, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Salatan wa salaman ala habibina wa syafi'ina Muhammad ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Walakin kadzabu fa akhadznahum bima kanu yaksibun. Sininna tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku, hadirin, hadirat, jamaah salat maghrib, ya, insya Allah, semoga kita semua yang hadir, sai-sai ata engkaewe riwereng pammase pole ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, beberapa hari terakhir banyak kegiatan dalam rangka memeriahkan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia. Macet lalengnge. Tetapi tentu ini adalah sebuah semangat, bagian daripada memeriahkan dan mengingat perjuangan para pahlawan, para syuhada, termasuk para ulama. Tetapi dengan jujur, kemudian dikatakan bahwa kemerdekaan ini adalah berkat rahmat Allah. Nasaba pammase marajana Puang Allah Ta'ala. Kalau dilihat dari sejarah, bahwa kita dapatkan sejarah daripada Jenderal Sudirman yang konon kabarnya tidak pernah ditangkap oleh Belanda. Dan ketika beliau ditanya, "Wahai Sang Jenderal, aga passabareng na de' nengka nitikkekki?" Beliau menjawab, "Nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala." De' napada idi biasa. Wih, aga tu tafake-fake? Oh, jago memekka. Oh, tapalena si jago. Ya. Tetapi selalu mengatakan bahwa nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala. Tetapi rahmat Allah ini tentu tidak sekedar datang. Tetapi ada tiga amalan yang selalu saya lakukan. Yang pertama, kata beliau, saya tidak pernah lepas wudukku, de' nengka nassara jenne'e. Bayangkan seorang jenderal yang berjuang di medan perang, de' nengka nassara jenne'na. Sehingga ada satu prajurit, Jenderal Sudirman, bukan membawa peluru, bukan membawa senjata, tetapi membawa kendi air. Untuk apa? Ketika wudunya batal, maka dia perbaharui. Nah, itu namanya amalan spiritual. De' nassara jenne'e. Tapi tentu makna wudu secara hakikat juga menyatu dalam jiwanya. Apa iro idi mabiasa majjenne matokki. Iyaro lima mabiasaewe ibissai narekko to majjenne, maro motoro mabiasa peddiri tauwe. Ya. Iya matoro biasa majjenne, iya matoro tuli marrumus, mannomoro. Lima ipakewe majjenne, iya matoro mabiasa nasabari namasola tauwe. Jadi wudunya hanya pada sebatas fikih, tetapi tidak masuk pada hakikat. Timu ibissewe nasaba wae jenne, iye motoro mabiasa carita ja'na tauwe. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Iyaro paggosippe biasa manamo majenne to. Biasa. Mata engke ibisse nasaba wae jenne, iye mato mabiasa makkita anu salah. Begitu seterusnya. Maka menjaga wudu itu juga adalah pesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Anas bin Malik. "Ya Anas, ahkim wudu'aka li sholatika tuhibbuka habasatuka wa yuzadu fi umrik." Wahai Anas, passukku batemu majjenne. Narekko sukku batemu majjenne, maka malaikat yang menjagamu akan mencintaimu dan Allah akan menambah umurmu. Wahai Anas, aja tatinro sangadinna engka jennetta. Jika kau meninggal dalam keadaan tidur sementara engkau berwudu, dalam keadaan berwudu, maka engkau termasuk mati syahid. Wahai Anas, ko messuki ri bolata, jangan tinggalkan rumah sebelum engka jenne. Maka selama dalam perjalanan ada malaikat yang mengawasimu, ada malaikat yang menjagamu. Barakka'na jenne iya. Itu satu. Yang kedua, kata Jenderal Sudirman, "Saya tidak pernah telat sholat." Beliau dilindungi oleh Allah, salah satu amalannya adalah de nengka na terlambat massempajang. Iyapa mana idi e Muhammad, detto mana ga jama-jamang maressa ri jama nama biasa terlambat. Apakah paccarama seperti saya biasa terlambat? Biasa. Terutama narekko engka botting. Iye nengka botting, hai. Tette siaga carata, tette 10, alhamdulillah, masagena. Tette siaga carata, tette 11, dena masagena. Akhirnya, suatu ketika bangngi tauwe, sementara berlangsung acara, saya minta izin, dampeng-dampengki lo kalau massempajang lo. Loki lo pega, Ustaz? Natinggal lo mani tu puasetta nappa menreki maccara mabotting. Lagi-lagi. Saya tanya, kenapa tidak dimulai dari awal? Weh, Pak Ustaz, cia nenena. De namelo nenena ko tette 10, tette 10 pa seddi namelo, magi memangi. Yekko tette 10 lobbang, tette 10 pi seddi nalise. Nah, ye siro lise'na ro. Ternyata engka meto bo'na tette suke, tette suke, engka gambara mallebu, dega tetti'na, iyana yaseng kosong lobbangi. Tette suke lettu tette suke, engka gambara mallebu, engka tetti'na, iyana yaseng mallise. Makkedaka, liseki bawani tetti mana, bara mallise maneng. Neko matoha tu mebbue. Jadi banyak orang, Bapak Ibu sekalian, kita sudah merdeka 78 tahun yang lalu, tapi ternyata masih banyak orang yang tidak merdeka dalam keyakinan. Yo, Muharrangngi de namelo mappabotting nasaba uleng taccipi, uleng maja. Ya. Bahkan ada orang yang mungkin saya pernah ceritakan, Bapak Ibu, onro nacecciana esso Salasa, de namelo pego aga-aga narekko Salasa. Aja messu mabbalu esso Salasa, sala-salakko. Aja mappatetto bola narekko Salasa, sala-salangngi. Aja mappabotti yekko esso Salasa, dega anakna matu itu, sala-sala manengngi. Aro. Sisenna lo menre Mekka, natuju esso Salasa. Nah, jadi mokiga, Pak, menre Mekka nasaba Salasa natuju, Salasa najokka tauwe, settaro irita. Nafikkiriki, nafikkiriki, tettaku mataja lo menre Mekka. Daripada de ujokka, akhirnya apa yang terjadi? Onro naceccana esso Salasa, essona Aseneng, nasele memenni bolana, natekka ri bali bolana mabbenni. Onro naceccana essona Salasa. Iyena yasengnge tidak merdeka keyakinan, napanrasa-rasa alena. Tuli mappasicoco, Salasa, sala-sala. Iko mitu sala-sala pahammu. Padahal semua hari baik, semua bulan baik, tidak ada hari yang buruk. Hanya yang ada, ada bulan yang paling mulia, itulah Ramadan. Ada hari yang paling mulia, itulah Jumat. Ada hari yang paling mulia, itulah Yaumu Arafah. di mana orang wukuf di Padang Arafah. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi yang kedua, Jenderal Sudirman tidak pernah ditangkap oleh Belanda. Yang kedua, amalannya adalah de' nengka na terlambat massempajang. Yang ketiga, kenapa tidak pernah ditangkap oleh Belanda? Amalannya karena ikhlas memikirkan rakyat. Iya tona ikhlas e, Bapak Ibu, ikhlas itu sangat halus. Bahkan dikatakan sirrun min asrarillah. Itu adalah rahasia di antara rahasia-rahasia Allah. Makanya, tennia bangsata melo nila tauwe makkedai de'na ikhlas iyaro. Manengka de'na ikhlas? Wettunna naseng mabbere, nafoto si alena, oh, belum tentu. Ya salah, saya baca dalam kitab Irsyadul Ibad itu, Bapak Ibu sekalian, ada orang yang baru saja pulang dari tanah suci, tiba-tiba datang tamunya. Lalu dia berkata kepada istrinya, "Wahai istriku, berikanlah kurma yang ada di dalam untuk tuanangengngi to foleta iyehe. Kurma yang kita bawa dari haji kedua." Di dalam kitab ini dijelaskan, ternyata pahala haji orang itu dibatalkan oleh Allah. Kenapa dibatalkan? Coba lihat kata-katanya. "Wahai istriku, berikanlah kurma yang ada di dalam untuk kita hidangkan kepada tamu kita, kurma yang kita bawa dari haji kedua." Nomporiwi atakabborokeng ri lalenna atinna, melo puadangngi to folena makkeda, "He, issengngi wekka dua nattu ya pole haji." Ini yang menyebabkan pahala hajinya dibatalkan. Kenapa? Di samping lisannya mengeluarkan kata-kata, tembus dengan hatinya sebuah kesombongan. Ya, mungkin boleh jadi ada orang yang mengatakan, "Ya wekka lima nattu pole Mekah, ya wekka fetu nattu pole umrah." Tapi de' nasitembus atinna makkeda lo yasa, dia hanya mengucapkan. Nah, itu tidak termasuk. Yang bahaya itu adalah, yekko engka ri lalenna atewe atau romposeng amelo riaseng. Dan itu tidak bisa dilihat oleh kita. Maka al-ikhlas sirru min asrarillah. Maka ikhlas itu adalah rahasia Allah antara Allah dengan hambanya yang berurusan tentang keikhlasan itu. Begitu halusnya keikhlasan. Maka perjuangan yang kita lakukan, Bapak Ibu sekalian, itu juga dilihat akhirnya. Nah, contoh, ada sahabat Nabi yang bernama Utsman. Utsman itu ketika di medan perang, alena paling warani, paling mariolo. Dia yang pertama masuk di barisan lawan. Akhirnya dia kemudian melawan orang-orang kafir sampai akhirnya dia terkena pedang, tombak, dan meninggal. Makkeda maneng sahabat, "Wah, luar biasa ya. Suruga tawana ya Utsman ya. Lise suruga ya. Lise suruga." Buktinya apa? Dia yang paling berani, dia yang paling di depan, sampai akhirnya mega kafere nauno, sampai akhirnya dia pun meninggal terkena pedang dan tombak. Lise suruga, mati syahid. Di balik kebanggaan para sahabat, justru Nabi mengatakan, "Wahai sahabatku, Utsman itu adalah lise ranaka." Ih, kira sahabat, "Ya Rasulullah, kok orang seperti dia lise ranaka?" Nah, dia kita lihat jelas-jelas di mata kita ini, dia adalah orang yang meninggal di medan perang. Apa kata Rasulullah? "Engka uwita de muitai." Apa itu ya Rasulullah? Memang Utsman alena paling warani, paling pertama ke medan perang melawan orang-orang kafir sampai akhirnya terbunuh kena tombak. Tetapi engngerangngi, issengngi, ketika dia terkena tombak dan pedang dan dia terjatuh, dia tidak sabar menunggu kematiannya. Sampai akhirnya alena sendiri mala peddanna, nainappa natoddo jantunna, sampai akhirnya dia meninggal. Berarti yang membuat akhir hidupnya, tennia iyaro nakennana tombakna pole ri musu'e, tetapi alena toddoi alena namate. Berarti dia mati bunuh diri. Maka Bapak Ibu sekalian, serumit apapun kehidupan, ya, aja lalo taunu aleta. Kalau hanya gara-gara kalah dalam pemilihan matu, aja lalo tagattungi aleta. Ya, aja lalo tagattungi aleta. Makanya supaya tidak stres, Santai-santai saja, silakan bersosialisasi, silakan memperkenalkan diri, tapi jangan memakai uang supaya tidak rugi, kecuali kalau memang orangnya adalah orang yang dermawan. Apa itu ko mabessa tauwe nabbere, de na to maseleng, oh, depa naccalek iyaro mabessa memang ni. Na to mabessa memang, ti mabbere memang sa, ina Ramalang mabbere, Muharram mabbere si, enang kegiatan mabbere. Ya. Iyami narekko engka to nappai mabessa. Nah, iyana he, nappai mabessa. Engka meni akkattana. Nah, maka dibutuhkan, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, dibutuhkan orang-orang yang ikhlas. Sebagaimana Jenderal Sudirman ikhlas memikirkan rakyatnya sehingga rahmat Allah turun. Sama halnya dengan Nabi Ibrahim alaihissalam yang di dalam kisahnya dia dimasukkan ke dalam api, tapi dia nanre api bukan karena dia hebat, bukan karena kulitnya yang kuat, bukan karena api yang tidak panas. Onro fallana iro apiwe, na yappappekasa Nabi Ibrahim, onro suana api. Tetapi karena Allah berfirman, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Wahai api, ancajiko macekke passalama Nabi Ibrahim. Lagi-lagi ketika ditanya, "Wahai Ibrahim, aga passabarana passalamaki Puang Allah Ta'ala?" Lagi-lagi dia menjawab, "Pammasena Puangnge." Tapi juga dengan amalan. Jadi, iya tu pammasewe jamaah, Allah berikan karena adanya amalan-amalan tertentu. Apa amalan Ibrahim sehingga menjadi kekasih Allah? Dalam kobaran api ternyata dia tidak merasakan panas. Pertama dia menjawab, "Ikhtartu amrallah ala amri gairi." Tuli upaddiolo perintana Puang Allah Ta'ala ketimbang perintah selain Allah. Ya. Iya apa idi biasa mopa, ipaddiolo parentana punggawae, na iya parentana Puang Allah Ta'ala. Mega mopa kajajiang, iya na battawe de je nakedo. Ya. Lima masigi sideppe bolana fura maneng ibbang, tudang-tudang matoi, sante-sante matoi. Sisenneng ke SMS na anggotana makkeda kurang ceddiwi. Tappa lupa silalona. Ya. Ibrahim alaihissalam adalah orang yang mendahulukan perintah Allah. Bagaimana ujiannya? Disuruh saleh anakna, disuruh gere anakna. Mendahulukan perintah Allah ketimbang perintah selain Allah. Yang kedua, pangulutta Nabi Ibrahim, de nanre narekko elei, nennia narekko arawingngi, sangadinna sibawa wi tofolena. Mabesse ri tofole. Bahkan dikatakan, lennenni tofolewe, lennenni anrewe, na dega tofole. Aga napegau Nabi Ibrahim? Mallaleng 2 mil sampai 3 mil. Untuk apa? Lo sappa tofole. Biasa mokki ga idi pa sappa tofole. Ya. Iya, mabiasa itutukeng tangnga tofole, makkeda losi tongka. Iya. Dia mencari tamu, engka tamu naruntu, engka tofole naruntu, nappa manre sibawa, onro bessana Nabi Ibrahim. Ya. Ya, apa idi, iya pa to manre, madde pi tofolewe. Iya tona tofole cemmedde. Pangka toje tu tofole, casisa hammedde. Ya. Akhirnya mo punna boleh malufu to. Jadi Nabi Ibrahim itu tidak membiarkan tamu itu datang tanpa ada suguhan. Ya, bisa kita praktekkan itu. Ya, ada rumah yang saya datangi, mungkin karena dia juga sibuk, istrinya juga sibuk, tapi ko yawana mejanna lengkap menni minumangnge. Engka minuman. Dan ini juga saya dapat satu orang pattoko. Wah, naamalkan to iyaro. Sininna pangalletta meri tokona, naleng maneng minuman. Wah, cocok toi parate iya. Ya, jadi kongka to lo minung, tamabanni kormo de tabbalanca, lolongan itu. Ya. Tapi apakah dia semakin rugi? Tidak. Justru dengan jalur itu, Allah semakin menambah rezekinya. Engka mettona seddi to natugaska koro yolona pintunna tokona, enengka to tama mabbalanca naleng tekota. Nah, enengka to tama naleng tekota. Ya. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Itu yang kedua. Yang ketiga, kenapa Allah cintai Ibrahim? Dia tidak pernah risau dengan apa yang Allah tetapkan. Jadi iro pammasewe, dia akan turun kepada seseorang, tetapi ada amalan-amalan yang menyebabkan rahmat itu datang. Jadi, ko engka to makkeda, "Ya Allah, tamaseka, Puang." Pekko carana loko iya masei, abotoro battuli mujama. Eh, Puang, kasi tamaseka, Puang. Pekko carana loko iya masei, anta liwa-liwa belle-bellemu. Eh, Puang, tamaseka, Puang. Pekko carana loko ria mase, tania onronna pammasewe tonroi. Onronna appangaddinge tonroi. Tapi kalau Bapak Ibu yang hadir di masjid lalu mengatakan, "Ya Allah, berikanlah rahmat," salah satu tempatnya rahmat itu adalah masjid. Dan banyak amalan yang di dalam masjid ini yang Allah berikan rahmat. Satu contoh, narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna ala saffil awwal." Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya bersalawat kepada orang yang salat di saf yang pertama. Na iyaro salawa'na Puang Allah Ta'ala ri atanna, fammase. Na iya salawa'na malaika'e lao ri rufa tauwe, parello doangeng. Jadi, uppa-uppanna tettongnge barisi mammulangngi massempajang yonnae, iyanahe termasuk lolongengngi saf pertama kemuliaannya. Ya, makanya matu ko tolo massempajang, gangkulengngi saf pertama ya. Nah, iyami ko fennoni kue, aja sitalette nakkue. Ya, kekacauan itu. Nah, ini saf pertama. Bahkan engka sahabatna Nabitta, ini luar biasa. Iye mettoro natajeng, hadir tepat waktu, berada di saf yang pertama. Tapi engka nengka sewettu, terlambat i cedde. Ya. Apa buktinya dia terlambat? Dia berada di saf yang kedua. Sebelum orang salat, nakebbi yolona, sahabat, weddigga to sisafi, iyapa maju lo yolo di saf pertama, idi mundur akko saf kedua. Yekko to fura matu massempajang, alai darekku iyaro maluangnge, namakanja lise'na sebagai gantinya. Aro. To massafi, yang penting soroki na iya maju, fura massempajang matu, ale darekku ero maluangnge. Makkeda sahabat engkae ri masjid mammulangnge, de umelo safi, de umelo. Lebbi maloppo pallebbirenna Puang Allah Ta'ala berada di saf yang pertama katimbang dare'mu namo maga luanna. Kira-kira idi, Pak, yekko tappengka kebbiki matu. Pung Aji soroki lo monri apa maju lo yolo, pura massempajang ale motorokku yawa. Kira-kira isafi ga? Ya, isafi. Magani isafi nasaba jarang moje to monri yolo. Tapi ini bukti bahwa ini sahabat bukan hanya hadirnya salat yang dia utamakan, tetapi dia mengejar. Nasaba naisseng makkeda engka pammasena Puang Allah Ta'ala katu. Man wasala saffan wasalahullahu, wa man qata saffan qatahullahu. Siapa orang yang mengisi saf yang kosong, maka Allah sambungkan ia dengan rahmatnya. Siapa yang memutuskan saf, maka Allah putuskan rahmatnya. Jadi kongka lobbang, aja tu sisaro, tasoro-soro. Mega mopa wita masigi iyaro, idi'na, idi'na, idi'na Pung Aji. Idi'na na idi'na Pung Aji, idi'na na idi'na Pung Aji, lotoni mate. Mana kasi tappa mate murampe, mace bawa tena taro. Ya. Siapa yang berdiri ada kosong, langsung talisaki. Beda kasusnya kalau saya masih muda misalnya, saya naik mobil bus, saya dapat tempat duduk. Tiba-tiba ada orang tua yang naik, dia yang berdiri di mobil bus itu. Saya boleh memberi, idi'na tudang, macuani kasi. Tenre-tenreni tu uttue, idi'na tudang. Iyappa tetto malololoe. Dalam hal ini boleh. Tapi kalau dalam hal berjamaah seperti ini, taggangkulengi, ada yang kosong, liseki, bennengnge tapahangi rahmatnya Allah. De tabiarkangi tauwe liseki ero. Ya. Tapi aja tacafa-cafa ko monrinna Fu Imang. Ya, aja tacafa-cafa kue. Pas monrinna Fu Imang. Ya. Apa jakkamma natappa rusak i jenne'na imangnge. Ya, ini kan kalau kita salat, mungkin air kencing keluar Ya, tetti'i, berarti batal jenne. Maka imam meninggalkan tempat. Maka yang maju untuk meneruskan salat yang ada di belakang imam. Tappa alena monrinna, lono maga. Tapi karena terpaksa, dia maju. Nabaca qul ya ayyuhal kafirun. Naturungi puse cellettu. Ya. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itulah amalan. Jadi, iyaro pammasewe akan hadir karena ada amalan. Maka kemerdekaan ini, jamaah Jumat, salah satunya adalah rahmat Allah, tapi karena perjuangan para pahlawan dan juga para ulama yang memang dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya masih teringat ada satu kisah dari Anre Gurutta Kiai Haji Muhammad As'ad ketika Kabupaten Wajo akan dibom, ya, tetapi oleh pasukan musuh yang dia lihat adalah lautan yang luas, tidak ada perkampungan. Nah, itu salah satu karama yang dimiliki oleh Anre Gurutta. Ya. Nah, iya akaramakangnge tentu dari amalan-amalan nennia aninireng. Eko bangsata loki lolongeng karama, de'na to manini, macapakki. Ya. Manini. Anre Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle yang pernah diundang baca doa karena ada banjir, longsor, egana to mella doang, degaga iterima paddonganna. Beliau diundang langsung untuk berdoa agar hujan berhenti, longsor ini kemudian berhenti. Nacica bang mello doa tappa faja. Sehingga orang bertanya, aga rahasiana Anre Gurutta namaladda iterima paddonganna? Apa jawaban beliau? Mungkin rahasiana nasaba iyaro ya mappammulaka anana lettu iya essoe, de nakawa belle. Nah, ini pertanyaannya, wekka siagani tu mabbelle? Wekka siagani ibelle benewe, wekka siagani ibelle lakkaiye. Ya. Itu baru satu amalan, mulutnya yang tidak pernah berbohong. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah. Jadi ini yang pertama, bahwa rahmat Allah tapi tidak lepas daripada amalan-amalan dari para pejuang kita dan termasuk para ulama kita. Yang kedua, Nabi menyampaikan, "Qiwamu dunya bi arba'ati asya," bahwa tegaknya dunia ini itu karena ada empat. Inilah rahasia yang dibangun oleh Nabi sehingga 23 tahun dia mampu membangun kejayaan Islam. Yang pertama kata Nabi adalah awwaluha bi ilmil ulama'i. Karena ilmunya para ulama. Karena ilmunya para ahli. Jadi, ko loki mita kampotta iyaro madeceng, serahkan urusan itu pada ahlinya. Jangan serahkan urusan bukan pada ahlinya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika di medan perang itu sering meminta pendapat sahabat. Salah satunya di perang Khandaq. Karena saat itu Nabi dan para sahabat, para umat Islam akan menghadapi perlawanan dari orang kafir. Nabi menerima saran dari Salman Al-Farisi yang kemudian menggali parit. Ya, kalau Bapak Ibu berangkat umrah, tentu melihat dan dijelaskan bagaimana Masjid Khandaq yang dulu di depannya itu digali parit sebagai benteng pertahanan. Nabi menerima saran dari Salman Al-Farisi. Ya. Itu ilmunya para ulama. Yang kedua, bi adlil umara'i. Na iye kampongnge madeceng nasaba alempurenna to mapparentae. Karenanya, Rasulullah adalah orang yang jujur, juga diikuti oleh para sahabat, termasuk Umar bin Khattab. Dan banyak kisahnya. Misalnya Umar bin Khattab itu suatu ketika naita te maddeppungeng maega. Akhirnya dia singgah. Aga passabareng pada taddeppungeng tu? Wahai Umar, engka tolo balu untana, unta macommo. Na iyaro wettuewe, musim paceklik, madoko mana untana te, tapi engka seddi tau lo balu untana, unta macommo, gangkanna mega to maddeppungeng. Akhirnya Umar datang mendekat dan dia melihat ternyata yang mau menjual untanya ini adalah anaknya. "Anakku je lo balu untana." Nolli anakna, "Anak, tegaki mala untana?" "Ambo, puraka biasa tawele di balanca utabungi gangkanna wellingengi unta. Iye makkukue nae madoko mana untana tauwe. Pertanyaanna, pekko carana namacommo iye untata e?" "Ambo, purana welli ero untae, utaro akkoe peternakanna negarae. Akhirnya dia gemuk." Oh, makkeda Pangulutta Umar, berarti iye nassabari namacommo untamu, aledduna negaraewe nanre, karena dia bersama dengan unta-unta milik negara yang lain. Pakke nae. Siaga melliangnge biasa ro? 4 dirham. Siaga mulo balukangngi? 16. Alawi 4 dirham modala'mu, iyaro sesana pattame ko kasna negara. Manengka, Mbo? Nasaba iyetu nassabari namacommo rumput negara yang dia makan. Aro lempuna ro. Kira-kira nrulle mofa ga lolongeng bangsana e? "Ambo, saya datang." "Kamu datang untuk apa, anakku? Mau cerita urusan negara atau urusan keluarga?" "Urusan keluarga." Nafadde lampu e. "Ambo, mai tafadde lampu e, mafettang e." "Anak, iye lampu e nassabari natuo nasaba minyakna negara e patuo e. Na iye iko engka nasaba urusan keluarga, de nawedding ipake, Nak." Aro, lempuna lampu e. Nah, gimana pada kata? Tapi kejujuran seperti ini, Bapak Ibu sekalian, mesti ipaddibola ko aleta, nainappa ipagguru anatta. Ya. Engka iyaro tomatoa nacallai anakna nasaba menno sandala. Nacallai. Magi tacalla anatta, menno sandala. Lemmuna nyawana menno sandala, de mana napatujungangi anrinna. Wah, wasettoni makkeda naceccela, ternyata demi napatujungi anrinna, lo sala memang anak-anak mutaro. Ya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu karena adanya kejujuran. Alempurenna. Ya. Yang ketiga adalah bisakhawatil agania, karena, ya, dermawannya orang kaya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam didampingi oleh sahabat. Ada Abu Bakar, ada Umar, bahkan istri Nabi to mabessa. Saya yakin Masjid Islamic Center Pangkajene ini tentu tidak bisa terbangun semegah ini kecuali maega tau mabessa massumbangangi waramparanna. Ya. Itulah para sahabat Nabi yang menyerahkan hartanya untuk agama Allah. Yang keempat adalah bida'watil fuqara'i, karena doanya para orang-orang fakir. Bahkan ditambah oleh ulama membangun negeri ini dengan dua tambahannya, bitaubatis syabab, nasaba taubatna to maloloe. Yang kedua adalah bihaya'in nisa, nasaba rasa malunya perempuan. Ini yang pertama, kata beliau, saya tidak pernah lepas wuduku, de nengka nasara jenne'e. Bayangkan seorang jenderal yang berjuang di medan perang, de nengka nasara jenne'na. Sehingga ada satu prajurit, Jenderal Sudirman, bukan membawa peluru, bukan membawa senjata, tetapi membawa kendi air. Untuk apa? Ketika wudunya batal, maka dia perbaharui. Nah, itu namanya amalan spiritual. De nasara jenne'e. Tapi tentu makna wudu secara hakikat juga menyatu dalam jiwanya. Ko messuki ri bolata, jangan tinggalkan rumah sebelum engka jenne. Maka selama dalam perjalanan ada malaikat yang mengawasimu, ada malaikat yang menjagamu. Barakka'na jenne iya. Satu. Yang kedua, kata Jenderal Sudirman, saya tidak pernah telat sholat. Beliau dilindungi oleh Allah, salah satu amalannya adalah de nengka terlambat massempajang. Iya ko mana idi e Muhammad, de to mana ga jama-jamang maressa ri jama nama biasa terlambat. Apakah paccarama seperti saya biasa terlambat? Biasa. Terutama narekko engka botting. Iya nengka botting, hai. Tette siaga carata, tette 10, alhamdulillah, masagena. Tette siaga carata, tette 11, dena masagena. Akhirnya, suatu ketika bangngi tauwe, sementara berlangsung acara, saya minta izin, dampeng-dampengki lo kalau massempajang, loki lo pega, Ustaz? Natinggal lo mani itu ko setta nappa menreki maccara mabottingnge, lagi-lagi. Saya tanya, kenapa tidak dimulai dari awal? Weh, Pak Ustaz, cia nenena. De namelo nenena ko tette 10, tette 10 pa seddi namelo, magi memangngi. Ye ko tette 10 lobbang, tette 10 pi seddi nalise. Nah, ye siro lise'na ro. Ternyata engka meto bo'na tette suke, tette suke, engka gambara mallebu, dega tetti'na, iyana yaseng kosong lobbangngi. Tette suke lettu tette suke, engka gambara mallebu, engka tetti'na, iyana yaseng mallise. Makkedaka, liseki bawani tetti mana, bara mallise maneng. Neko matoha tu mebbue. Jadi banyak orang, Bapak Ibu sekalian, kita sudah merdeka 78 tahun yang lalu, tapi ternyata masih banyak orang yang tidak merdeka dalam keyakinan. Yang ketiga, kenapa tidak pernah ditangkap oleh Belanda? Amalannya karena ikhlas memikirkan rakyat. Ya tona ikhlas, Bapak Ibu, ikhlas itu sangat halus. Bahkan dikatakan sirrun min asrarillah. Itu adalah rahasia di antara rahasia-rahasia Allah. Itu tidak bisa dilihat oleh kita. Maka al-ikhlas sirrun min asrarillah. Maka ikhlas itu adalah rahasia Allah antara Allah dengan hambanya yang berurusan tentang keikhlasan itu. Begitu halusnya keikhlasan. Maka perjuangan yang kita lakukan, Bapak Ibu sekalian, itu juga dilihat akhirnya, serumit apapun kehidupan. Ya, aja lalo taunu aleta. Kalau hanya gara-gara kalah dalam pemilihan matu, aja lalo tagattungi aleta. Ya, aja lalo tagattungi aleta. Makanya supaya tidak stres, santai-santai saja, silakan bersosialisasi, silakan memperkenalkan diri, tapi jangan memakai uang supaya tidak rugi, kecuali kalau memang orangnya adalah orang yang dermawan. Apa itu ko mabessa tauwe nabbere, de nato maseleng, oh, depa naccalek iyaro mabessa memang ni. Nato mabessa memang, ti mabbere memang sa, ina Ramalang mabbere, Muharram mabbere si, ina kegiatan mabbere. Ya. Iyami narekko engka to nappai mabessa. Nah, iyana he, nappai mabessa. Engka mani akkattana. Nah, maka dibutuhkan, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, dibutuhkan orang-orang yang ikhlas. Sebagaimana Jenderal Sudirman ikhlas memikirkan rakyatnya sehingga rahmat Allah turun. Sama halnya dengan Nabi Ibrahim alaihissalam yang di dalam kisahnya dia dimasukkan ke dalam api, tapi dia nanre api bukan karena dia hebat, bukan karena kulitnya yang kuat, bukan karena api yang tidak panas. Onro fellana iro apiwe, na yappappekasa Nabi Ibrahim, onro suana api. Tetapi karena Allah berfirman, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Wahai api, ancajiko macekke passalama Nabi Ibrahim. Lagi-lagi ketika ditanya, "Wahai Ibrahim, aga passabarana passalamaki Puang Allah Ta'ala?" Lagi-lagi dia menjawab, "Pammasena Puangnge." Tapi juga dengan amalan. Jadi, iya tu pammasewe jamaah, Allah berikan karena adanya amalan-amalan tertentu. Apa amalan Ibrahim sehingga menjadi kekasih Allah? Dalam kobaran api ternyata dia tidak merasakan panas. Pertama dia menjawab, "Ikhtartu amrallah ala amri gairi." Tuli upaddiolo perintana Puang Allah Ta'ala ketimbang perintah selain Allah. Ya, ya apa idi biasa mopa, ipaddiolo perintana punggawae, na iya perintana Puang Allah Ta'ala. Mega mopa kajadian, iya na battawe de, iya na kedo. Ya. Lima masigi sideppe bolana fura maneng ibang, tudang-tudang matoi, sante-sante matoi. Siseneng ke SMS na anggotana makkeda kurang ceddiwi. Tappa lupa silalona. Ya. Ibrahim alaihissalam adalah orang yang mendahulukan perintah Allah. Bagaimana ujiannya? Disuruh saleh anakna, disuruh gere anakna. Mendahulukan perintah Allah ketimbang perintah selain Allah. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah, kita isi kemerdekaan ini dengan apa? Dengan bekerja semaksimal mungkin, melahirkan nilai-nilai kejujuran, serta berbuat amal-amal iya nassabari iyaro amalae nawerekki pammase marajana Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.